Wiranis Production. Unang mabiar ho, unang say ganggu roha, dangarong naso tarpatu pade bata, sude parngoluamu tuhado boto, susah pesonari ho, arung doanon ujung ni sonang peho alani basara doi unang mahagi jako na adong diho alai madalamu mangurupi dongamu aidang haroha anggo dingoluon ngari para de bata naho batuho dang leanona nasoboi ulahonomu alani totong maho madok mauiate jala unang lupa holau matania sia di parado sude na adong dingolu susah pesonari ho adong doano ujung ni sonang peho alani basana doi unang mahagi jako na adong diho alai madalamu mangurupi dongamu aidang aroha anggo dingoluo ngari para de debata naho partuho dang leanona nasoboi ulahonomu aidang aroha anggo dingoluo ngari para de debata naho partuho dang leanona nasoboi ulahonomu alani totong maho madok mauiate jala ulang lupa holau dia sia di banado sude na adong dingolu unang lupa homar tangiang sude nang ni jalong parhaseang sia ni banado jalan mulak tui